Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, Kikik Motovlog 135cc. Untuk kali ini gua mau liburan aja ya, sama 1, 2, 3, 4. Kita mau ke Sawarna, daerah Malimping. Liburan akhir tahun. Ini barbar semua, cok. Naik motornya nggak ada ampun ini mah, sungguh barbar. Gua ini motor 2 tak sendiri ini. Close dulu ya.
Kesuwen cuk, cuk. Oke, kita lanjut lagi. Waduh, gerimis. Gerimis, cok, gerimis. Mudah-mudahan nggak deras. Barbar kabeh. Walaupun barbar harus tetap memperhatikan safety ridingnya ya. Lah po. Video enggak? Parah. Ini nggak pernah ngebut nih motornya nih. Membuka jalur, ada sepi jalurnya nih. Tas gua miring. Wow. Yang lainnya di belakang lambat-lambat.